Thukhun Thak saptuam kivaihawmna, church government, church organization chih toh kisai in a, Berean Bible Study Series masa lam a kipan a i na gen tou zel uh, tuni'n a i sunzom nawn ding a, hiai Laisiangthou pattern a zang i hi chih ei zat hilou in a, i Laisiangthou in a hiai pen pattern, blueprint ahi chih hon na hilh man in a, hiai ah Toupa saptuam bangchibang a kivaipuak ding a, bangchibang a kivaihawm ding hiam chih hi tuni'n ngaikhe khawm nawn leng chi'n a, i kichial a. Thukhun Thak saptuam i theihtel theihna ding a, Laisiangthou in a blueprint hon lah tuamtuamte bangzah hiam i na sut khawm ta a, tuate lak a poimoh mahmah nawn saptuam kitheihtel theihna khat tuh a kivaipuak dan ahi hi. Saptuam kivaipuakna pen i Laisiangthou in a bangchibang a hon sinsak hi hiam? Tuni a pawl tuamtuamte lak a kivaipuakna i muhte Laisiangthou a kinga mah hi hiam? Laisiangthou a i muh kivaipuakna toh kibang hi hiam chih hi en khawm leng uthuai sa a. Hiai church government ahihkeileh church organization a poimoh mahmahna tuh, hiai a kipan a pelmangna, hiai hei lamdangna in a saptuam a kipan pialmangna hon tunsak ahi chih hi. I series masa a saptuam a kipan pialmangna kichi toh kisai i gen lai un a, saukuam tak i gen khin ta a. Huaiziakin a tuni'n Laisiangthou in saptuam kivaipuakna ding a hon na gelsak dan bang hi hiam chih hi, hiai ah en khawm leng uthuai sa hi. Saptuam i gen taksa bang in a, Toupa inn ahi a, Pathian inn ahi a, inn neitupa Pathian ahi. Huai Pathian in a ama innsung mite kivaipuakna ding, a kivaihawmna ding uh, a kizopkhawmna ding uh bangchibang a na gelsak hi hiam chih hi, hiai Thukhun Thak laibu pansan mai in a zong khawm in a sut khawm nawn leng chi hi. A masa penpen in a, Toupa saptuam sung a lu pen ding Pathian in a teltak in a na gensak a, huai tuh Kolosa bung 1 tang 18na i mu thei hi. Kolosa bung 1:18 ah, amah, huai tuh Jesu Khrist tuh pumpi, huai tuh saptuam lutang ahi a, bangkim a tungnung pen a hong hih theihna dingin a bulpi, misi lak a kipan piang masa pen tuh ahi, a chi ahi. Jesu Khrist tuh saptuam lutang ahi chi'n a gen ahi. Ephesa bung 1:22, 23na ah, Sawltak Paul mah in a laikhakna hichibangin ana gen a, huan aman bangkim a khe nuai ah a koih a, amah Khrist tuh bangkim tengteng tunga saptuam lutangin a bawl. Huai saptuam tuh a pumpi ahi a, amah bangkim a bangkim hihdimpa tangchinna ngei, a chi ngitngit ahi. Huaiziakin a saptuam lutang a Pathian in ana bawl tuh Jesu Khrist ahi chih hi teltakin a i Laisiangthou akipanin i mu thei ahi. Ahihleh lutang bangchihna ahia leh? Saptuam lutang Jesu Khrist ahi chi'n bang gen nuam ahia i chih leh, Jesu Khrist tuh saptuam sunga thuneitu lianpen ahi a, makaitu lianpen ahi a, amah thu thu zui a saptuam mite i om ding chihna ahi. Khrist pen saptuam lutang ahih bangin a, amah tun van a om a, lu pen omna tuh van mun ahi a, huaiziakin a Toupa saptuam in hiai leitung a earthly headquarter neilou ahi chihna ahi. Maw, bangziakin a a lu pen tuh van a om hi ven. Toupa saptuam leitung a omte headquarter chu van ana hi ahi. Huaiziakin a Hebrute bung 13na in a van a min tuang saptuam, van a registered saptuam chi'n a ana gen chitchiat ding ahi. Huan a saptuam makai lianpen tuh mihing hilou ahi chih leng hon theisak ahi. Bangziakin a saptuam lu pen Jesu Khrist ahih ziakin a, tuni a i omna saptuam a makai lianpen, heutu lianpen pen mihing ahih maimah leh tuh, hiai Laisiangthou a kimukha saptuam hi khalou ding ahi chih hi, hiai in leng hon theisak pah ahi. Tuni'n a saptuam makaihna ah president chih bang a om a, synod chih bang a om a, council chih bang i nei a, ahihkeileh executive secretary chih bang i nei a, ahihkeileh cardinal chih bang i nei a, ahihkeileh pope chih bang a om a, makai lian tuamtuam tampi mihingte'n ana bawlkhia ua. Hileleng, i Laisiangthou in a hon theihsak tuh, saptuam a makai lian penpen, lu pen tuh Jesu Khrist ahi chih hi Thukhun Thak in a mawl tak a hon na muhsak dan ahi. A nihna dingin a, leitunga saptuam, khobing chia saptuam omte enkaitu dingin a, saptuam upate Pathian in a ana sehsak ahi, chih i mu thei nawn ahi. Toupa'n a saptuam ana phuhkhiak in a, masa penpen in Jerusalem khua a, Jerusalem khobing saptuam, local church, local congregation ana dingkhia a. Huchiin a hong pai zel a Samaria gam a, huai a Gentile gam tanpha Antioch te ah maw, Philippi khuate, Ephesa khuate, Kolosa khuate, Korin khuate ah saptuam khobing chiat in a Toupa saptuam, Jesu Khrist in a lamkhiak saptuam tuh ana ding tiltel ahi. Tuabang khobing chia saptuamte enkaitu ding, enkoltu dingin a Pathian in upate sehsak dingin a i Laisiangthou tungtawnin ana thupiak ana bawl ahi. Nasepte bung 14 tang 23na i sim leh, huan saptuam chia upate a sehsak ua, an ngawl kawma a thum khit un, a ginpa uh Toupa kianga a kemsak zel uh, commend a chi ding a, Toupa kianga apkhia uhi a chi ahi maw. Huaiziakin saptuam chih local congregation a dinkhiakna chia, hiai in a pawl tuamtuamte gen hilou in a, kum zabi khatna hun laia pawl tuamtuam na om nailou in a, Toupa'n a lamkhiak saptuam khat kia ana om ahi. Huai saptuam pen kho tuamtuam a congregation tuamtuam ana om tiltel a, huai kho chihte a, saptuam chihte a enkoltu dingin saptuam upate ana sehsak ahi chih i mu thei ahi. Tita bung 1 tang 5na i sim nawn leh, hiai ziakin ahi, huai Krit tuikulh a nang ka hon nutsiat, thil hihzohlouhte na hihzoh theihna dingin leh, thu ka hon piak banga khotenga upate na seh theihna dingin. Krit tuikulh a Tita bangziaka sawltak Paul in nusia leh, Krit tuikulh a kho tuamtuam a congregation tuamtuamte kianga saptuam upate a sehsak theihna dingin a, Tita Krit tuikulh gam ah na nusia hi chih i mu thei ahi. Huaiziakin a saptuam, khobing chiat a saptuam enkoltu dinga Pathian in a ana koihte tuh saptuam upate ahi. Hiai a i theihsiam mahmah dinga poimoh nawn, upate toh kisai a genkhakna mun peuh a Thukhun Thak ah singular number, upa, elder kichi zang lou in a, elders, upate ana chi sese ding ahi. Hiai upate a chih sese in a gen nop tuh, Pathian saptuam a makaitu lian pen Jesu Khrist ahi a, amah lu pen ahi a, amah thuneitu pen ahi a, leitunga a nutsiat saptuam hong dingkhete pen enkoltu dingin a Pathian in mi khat khut a koih lou ahi chih i thei ding ahi. Mi khat khut a koih lou ziakin a upate chi'n a khat sanga tamzaw saptuam enkoltu dinga sehkhiak dingin a Pathian in teltakin a ana gen a, hiai blueprint tungtawnin eite hon musak ahi. Huaiziakin a hiai akipan i theihtheih tuh, mi khat kia in a saptuam a vai a hawm ding, thuneitu lian penpen a mi khat i neih ding, Laisiangthou sinsakna toh kituak lou ahi chih i mu thei. Huan a hiai upate toh kisai genna dingin tuni a theihkhelh a om mahmah tuh, upate pen bishop hiam, pastor hiam i chihte toh kibang lou banga ngaihtuahna hiai khovel in a a hon chim gawp ta hi. Hileleng upate toh kisai, upate kichi genna dinga thumal kizang, hiai toh interchangeable a kikhek tuah thei a thumal zat a om tuh bishops kichi bang ahi a, Greek te'n a episkopos ana chi ua. Huan a pastor i chih bang leng ahi a, poimen, poimainos i chih ahi a. Bishop, overseers, enkaitu chih bang a lehkhiak in a om a. Pastor i chih chiangin a belampu, chingtu, shepherd chih bangin a gen in a om ahi. Hiai upate, bishop te, ahihkeileh pastor te, hiaite hi office kibang, dinmun kibang ana hihdan uhi, i Laisiangthou in a teltakin ana gen nawn ahi. Sawltak Paul in bangchi'n ana gen ahia chih leh, Nasepte bung 20 tang 17na ah, huan Milita khua akipanin Ephesa khua mi a sawl a, saptuam upate a samsak a. Maw, sawltak Paul a khualzinna kha Milita khua hong tung in chin. Milita khua hong tun tak chiang a kha, mi sawl in chin Ephesa khua va hoh ding a. Huai Ephesa khua saptuam upate va samsak ahi chu. Maw. Nasepte bung 20na i sim suksuk leh huai upate hong pai a, upate toh hong kihoulimna, upate kianga hasotna bawlna ah, Nasepte bung 20 tang 28na ah bangchi'n a gen hiam i chih leh, Pathian saptuam, amah sisan a a leite, vak, ahihkeileh ching dingin, hiai a vak, ahihkeileh ching chia kizang tuh shepherd, poimen chih thumal kizang ahi, huai chu pastor, tuni a pastor i chih kha, hiai a thumal ana zat ahi. Pathian saptuam, amah sisan a a leite pastor dingin, noumau leh na heute uh tengteng tungah pilvang un. Kha Siangthou in a tung uah nou heutu, hiai a heutu kichi thumal kha bishop kizang ahi. Huai tuh episkopos, overseer chih bang a leng om, enkaitu. Kha Siangthou in a tung uah nou bishop in a hon bawl hi. Gendan dang in hon sim thak leng. Pathian saptuam, amah sisan a a leite pastor dingin, noumau leh na heute uh tengteng tungah pilvang un. Kha Siangthou in a tung uah nou bishop in a hon bawl ahi. Maw, huai saptuam upate tuh pastor ding a Pathian in ana sehte ve voi. Huai saptuam upate tuh bishop ding a Pathian in ana sehte ahi uh chi'n a Nasepte bung 20-na ah sawltak Paul in kha theihsak in a, teltak in a, eite zuih dingin ana gelhkhiaksak ahi. Huaiziakin upate leh pastor leh bishop kichi hi dinmun kibang, office kibang, thumal tuamtuam a kilam chihna hi. Sawltakpi Peter in hiai mah ana gen a, Peter thon 1 bung 5 tang 1 akipan tang 2-na kikal i sim leh, huchiin na lak ua saptuam upate tuh, kei na upa hihpih uleh, Khrist thuaknate theipa'n, thupina hong lang ding tangsam dingin ka hon hasuan ahi. Na lak ua Pathian belam omte ching, pastor unla, enkaitute, ahihkeileh bishop bangin sepsak un. Maw, hiai a leng hiai thumal thum teng kha Peter in ana zang khawm nawn ahi chu. Saptuam upate kiang a, Peter leh saptuam upa hi, kei na upatpih uh chi maw. Saptuam upate kiang a, ana thuhilhna ah, Pathian belam omte, Christiante tuh, pastor unla, ching unla, vak unla, thutak a chinna na semtu ding tuh upate ahi uh maw. Huaiziakin amaute ching unla, bishop bangin a na uh sepsak un chi. Huaiziak a upate tuh pastor ding, bishop ding a Pathian in a ana sehkhiakte ahi uh chi hi, sawltakpi Peter ngei in leng ana gen ahi. Huaiziakin a, Toupa saptuam a upate, pastorte, bishopte i chih kha, dinmun tuamtuam, office tuamtuam, thuneihna tuamtuam nei hilou in a, mi kibang, upate tuh bishopte leng hi uh. Upate tuh pastorte leng ana hi uh ahi chi hi, hiai akipan in a i mu thei ahi. Huaiziakin a, hiai Laisiangthou in mawl taka kivaihawmna, vaipotu ding, enkaitu ding ana sep upate pen hi tuni'n a saptuam sunga zat khelh in ana om a, kum zabi nihna hun lai akipan a hong kipan tou in a, upate laka ana thuneih ut zaw deuhte kha bishop chia min hong kivuah tuam in a, huai bishop pen upa dangte sanga thunei tuam zaw bangin a hong kikoih a. Huai bishop pen in a ama tualsung khobing a vaihawm ding hinapi in a, vaihawmna hon deihsa uh in a, khodangte tunga leng vaihawm utna hon neih chiang in a, huai bishop in bial nei a kivaipuakna hong om. Maw, huchia bial khat tunga hong liante, min tuam khat hon bawl thak ua, cardinal a hon chi ua. Huaite tunga hong om sawn nawn ding in a, pope chih bang. Maw, hichia hi, hiai kivaihawmna, kideidanna tuamtuamte mihingte'n hon puaklut ziak un a tuni'n a upate, bishop, pastor i chihte dinmun tuamtuam bangin a i na ngaihtuah kha hi. Hileleng i Laisiangthou in a hiaite dinmun kibang ahi chi'n a teltakin a a hon na hilh ahi. Huan a, hiai upa hithei ding mite tuh, i ut utte upa seh theih mawk hilou in a, chitna kichiantak nei a Pathian in ana bawlsak ahi. Huai Toupa saptuam sunga mite laka chitna kichiantak piak a om, huai nei mite, a chin mite sehkhiak dingin a Laisiangthou in ana sinsak ahi. Hiai chitnate tuh Timothy thon 1 bung 3 tang 1 apan tang 7-na kikal bang ah i mu thei a. Tita laikhak khatna, en lou zen deuh, Tita laikhak bung 1 tang 5 akipan tang 9-na kikal bang ah hiai chitnate i mu thei ahi. Hiai a chitna kipiate bangbang a, a chin mite pen Toupa saptuam khobing a omte enkaitu ding a sehkhiak dingin a Laisiangthou in a ana sinsak ahi. Himahleh tuni'n a hiai chitnate pen mite laka bang ngaihtuahna hong om hiam i chih leh, mihingte chit zoh vual ding ahi kei chi in a, hiai chitnate nusia in a, hiai a blueprint in a hon lahsak, hiai a pattern a chih bangbang a i zuih ding a hon lahsak pen in a, a gen bangbang a hih nawnlou in a, sawm a khat kum thum pe zom chih bang in a, pawl khenkhat te'n a koih ua maw. Hiai chitnate chin kha kei leh leh sawm a khat kum thum a kizom a pia hi nak leh tuh saptuam upa seh theih mai. Huaite kha mihingte'n a phuahtawm uh. Mihingte'n Laisiangthou sung a i va henlut sawm thusinsakna, mihing thusinsakna a hong hi ahi. Hileleng, Laisiangthou in a saptuam, tualsung saptuam khat enkaitu ding a upate, ahihkeileh bishop te, ahihkeileh pastor te ana koihte, chitna kichiantak nei ding a ana bawl, huaite ana hi uhi. Hiai chitnate lak a pastor te chitna ding a ana bawl, ahihkeileh upate chitna ding a ana bawl a, zi khat nei, chih bang hong hi maw. Tuni a i khovel a pastor tampi, zi nei nailou tangval lai pastor tampi om thei maw kei ve. Hiai Laisiangthou in bang gen ahia chih i et sek lou ziakin, ei hoihsak dan pen a i va pai khak chiang in a, zuihkhelhna hong om ahi chih thei leng uthuai sa. Huai ban in a hiai saptuam upate, ahihkeileh saptuam a bishop te, ahihkeileh saptuam a pastor te thuneihna in koitan chiang huap hiam. A limit uh maw, limit of elders authority leng Laisiangthou in ana bikhiahsak ahi. Peter thon khat bung 5 tang 2-na a, ei pau a a tel zou kei a, sappau in ka hon sim ding a. Peter thon khat bung 5 tang 2-na in bangchi gen hiam i chih leh, "Shepherd the flock of God which is among you," chi sese ahi. Maw, hiai a, "which is among you" chih kha chiamteh leng uthuai sa. Pathian belam na lak ua omte chi sese ahi. Hiai a pilvan tuak mahmah hi. Amau tualsung saptuam a, amau congregation, amau biakkhawmna mun a omte tung a etkaina na sem ding in a Pathian in a authority uh ana limit sak ahi. Hileleng tuni in a mi tampite'n a hiai ngeingai lou in a, huai a bishop kichi hiam, pastor kichi hiam a min hong kivuah chiang a bial nei a, amau tualsung saptuam khenlam a, pawl tuam, saptuam dangdangte tung a leng thuneihna va nei thei ding a ngaihtuahna piangsak in a huai bang in a ana kizang uhi. Hileleng i Laisiangthou hiai a pattern Laisiangthou in a hon muhsak tuh, "Shepherd the flock of God which is among you," ana chi chiat ahi. Huan a Nasepte bung 20 tang 28-na a sawltak Paul in bangchi ana gen hiam i chih leh, huai saptuam upate ana kimuhpih lai in a, "Therefore, take heed to yourselves and to the flock among which the Holy Spirit has made you overseers." Ahihkeileh, "has made you bishop." Maw, "among which the Holy Spirit has made you bishop," chi. Kha Siangthou in amaute bishop hi dia ana bawlna kha huaptuam nei, among which. Maw, amau omna saptuam, amau tualsung saptuam a belamte tung a thunei ding a, bishop ding a Pathian in ana bawl ahi chih hi teltak in a hiai san a hon gen nawn ahi. Thessalonika thon khat bung 5 tang 12-na a, saptuam mipite'n a upate tung a a mohpuakna ding ua hon genna a leng hiai idea mah i mu thei a. Huai a chu bangchi hon gen hiam i chih leh, "And we urge you, brethren, to recognize those who labor among you and are over you in the Lord and admonish you." Maw, "Those who labor among you." Congregation khat sung a om mite'n a amau lak a semgimte, huaite chu amau tung a omte ahi uh chi. Huai tuh saptuam, a saptuam upate uh a genna uh ahi. Huaiziak a, huai congregation a upate hiam, bishop te hiam, pastor te hiam in a, amau congregation a ana semgim uh, amau tualsung saptuam a huai mite tung a enkaitu dia Pathian in ana koih ahi chih hi, hiaite akipan in a i mu thei ahi. Huaiziakin bial nei a kivaihawmna i chihte, congregation khat sang a tamzaw, mun tuamtuam a omte tung a thuneihna mi khat in a puak khawm i chihte pen hi Laisiangthou a kimu khalou. Laisiangthou hong kizat khit nung pekpek kum zabi thumna hun akipan a hong kipan khe pan mihingte sinsakna ana hi ahi chih hi thei leng uthuai sa. Huai ban in a, a nawn a Thukhun Thak sung a saptuam upate ban a dinmun khat i mu nawn a, huai tuh nasemtute, ahihkeileh deacons a kichi uhi. Hiai deacons leng, saptuam sunga dinmun poimoh mahmah khat ahi a, hiai deacons a sem thei ding, nasemtute dinmun a ding thei ding mite adingin a chitna kichian tak piakin a om nawn ahi. Huai tuh Timothy thon khat bung 3 tang 8 akipan tang 13na kikal ah i mu thei a. Hiai ah deacons hi ding mite'n tuh huchibang chitna nei mite deacons dinga sehkhiak dingin a Laisiangthou in ana sinsak ahi. Hiai deacons te nasep chu bang hiam i chih leh saptuam upate makaihna nuai a, saptuam upate etkaina nuai a nasep ding physical work omte genkhiak a omte semsuahtu dinga, malatu dinga, nasem dinga got a om mite uh ahi. Etsakna dingin Nasepte bung 6na ah Greek meithaite tunga phunnawina hong om a, amaute kianga nek leh tak vaisaina thu a a deihzah hun uh piak a omlou na hi kha maithei ding ahi. Huchibang a buaina hong om lai un a deacons mi sagih nasemtu sehkhiakin a hong om ua, huaite'n a an huanna ahihkeileh nekbawlna na semin a, huaite'n a saptuam sunga buaina na nei Greek meithaite bang ahihkeileh numei naupangte adi uh bang ana a kikim a kirualin a nektak ana pia uh ahi. Huai tuh a nasep uh khat Laisiangthou ah i muh theih ahi. Maw, huaiziakin hiai deacons dinmun in a saptuam upate'n saptuam etkaina na lamzang taka a sep theihna ding ua panpihna nasepna tuh hiaite kianga mohpuakna piak a ana om ana hi ahi. Huai banin a dinmun khat i muh theih nawn chu thugentute ana hi uh ahi. Preachers i chi hiam ahihkeileh evangelist i chi hiam te ahi a. Laisiangthou sunga dinmun poimoh mahmah khat ahi. Ephesa bung 4 tang 11na i sim leh, huan khenkhatte sawltakpi apostle hi dingin, khenkhatte zawlnei prophets hi dingin, khenkhatte tanchin hoih gen evangelist hi dingin, khenkhatte pastor, den a i gen upate maw, pastor hi dingin, khenkhatte sinsaktu hi dingin a pia hi, chi maw. Huaiziakin a hiai a dinmun tuamtuam ana gente laka poimoh mahmah evangelist ahihkeileh preacher te dinmun ana gen nawn ahi. Nasepte bung 21 tang 6na ah i sim leh, huan a zingin ka pawt ua, Kaisaria khua ka tung ua, huan tanchin hoih genpa ahihkeileh evangelist Philip inn ah ka tung ua, chi maw. Sawltak Paul te khualzin a zinna uah Kaisaria khua tung ua, huai ah evangelist khat ana om ahi chu. Preacher khat ana om ahi. Huai preacher pa in a, huai evangelist pa in a sawltak Paul te va tung ua hi chih hiai akipan kimu thei maw. Huaiziakin a evangelist dinmun hi dinmun poimoh mahmah khat ana hi nawn ahi. Timothy thon nih bung 4 tang 5na ah sawltak Paul in Timothy kianga a laikhakna bang gen hiam i chih leh, nang zaw bangkim ah pilvang inla, gim thuak inla, tanchin hoih genna nasep sem in, evangelist nasep sem in. Maw, sawltak lou zen deuh Timothy leh Tita te kha evangelist ana hi uhi. Timothy laikhak leh Tita laikhak te kha evangelist hiam ahihkeileh preacher te kianga a nasep ding uh genna laikhak te ana hi ahi. Maw, huaiziakin hiai preacher evangelist te dinmun leng dinmun poimoh mahmah khat saptuam sunga Pathian in a ana koihsak ana hi ahi chih i mu thei nawn ahi. Huai zoh chiangin a tawpna pen in a mi siangthoute kichi a om a, a tawpna pen i chih ziakin a, a niam pen, a neu pen chihna hilou. Mi siangthoute Laisiangthou in ana gen ahi. Upate a om a, deacons te a om a, huai banah mi siangthoute ana om ahi. Hiai mi siangthoute bel kuate hiam i chih leh Khrist saptuam a member mimal malte genna ahi. Philippi bung 1 tang 1na i sim leh, Jesu Khrist nasemtu Paul leh Timothy in Philippi khua a om mi siangthoute tengteng leh bishop te leh deacon te kiangah chi'n a laikhak hon gelh suk ahi. Laikhaktu pa kua hiam i chih leh Jesu Khrist nasemtu Paul leh Timothy. Amau lai hon khak un chin, kuate kiangah, Philippi khua om kuate, mi siangthoute, bishop te, deacons te. Maw, huaiziak a saptuam khat ana bawltu, congregation khat ana formtute tuh bishop te bang ahi ua, deacons te bang ahi ua, mi siangthoute ahi ua hi. Maw, chih hiai akipan in a i mu thei ahi. Mi siangthoute, hiai mi siangthoute tuh nungzuite, disciples chih a leng om uhi. Nasepte bung 20 tang 7na i sim leh, Nungzuite ni sagih ni masapen a tanghou balkham ding a a kikhop lai un, a chi sese ahi maw. Huaiziakin a hiai mi siangthoute Christian mimal malte tuh a lamkhawm a nungzuite chi in leng ana om uhi. Hiai nungzuite tuh Nasepte bung 11 tang 26na i sim leh Antioch khua ah a masapenpen dingin Christian chi in a hong om uh chi maw. Huaiziakin gendan dangin Christian te i chih chiang a saptuam a member mimal malte, mi siangthoute, huaite genna dingin a ana kizang ahi. Hiai Christian te chu bangchia kisam uh hiam i chih leh Johan thon 1 bung 3 tang 14na ah, hiai Christian te chu unaute chi in a kisam uh ahi. Huaiziakin Toupa saptuam a member hite, Toupa saptuam a hiang hihna nei mi, upa hita hen aw, deacon hita hen aw, preacher evangelist hita hen aw, mi siangthou mimal malte hita hen aw, hiaite tuh unaute ahi uhi. Huaiziakin a Toupa saptuam a mite chu unaupa, unaunu chi in a ana kisam uh, ana kiminlou uhi. Huai tuh amau phuahtawm hilou in a Laisiangthou in a hon gensak kiminlouhnate ana hi hi. Huaiziakin a, hiai akipan a i muh theih tuh, saptuam kivaihawmna mawl chikin Pathian in ana bawlsak a, tualsung saptuam chih amau tualsung saptuam chiat a, kienkol a kienkai ding, tulai pau lehang, political word zat khel lehang, saptuam chih, tualsung saptuam chihte amau a autonomous body a Pathian in ana bawl ahi. Huai tualsung saptuam khat tuh, saptuam upate makaihna nuai a na kienkol dingin a bawl a. Huai tualsung saptuamte lupen tuh Jesu Khrist ahi a. Jesu Khrist thupiak thukhun thak a kimute bangbang a upate'n a etkai ding ua ana koih ahi. Huai upate tuh bishop leng ahi ua. Huai upate tuh pastor leng ahi uhi. Huai upate'n a bishop bang a amau tualsung saptuam a mi siangthou omte na a sepsak ding uh a chi ahi sawltak Peter in a. Huai upate'n tuh amau tualsung saptuam a mi siangthoute thutak an a a vak ding uh, a chin ding uh, a pastor ding uh ahi a chi ahi. Maw. Huai amaute panpihtu dingin a Pathian in a deacons te ana sehsak a. Deacons te'n a taksa lam nasepna na poimoh tuamtuam omte panpihtu dingin a Pathian in amaute panpihtu a bawlsak ahi. Huan a tanchinhoih nasepna, midangte kiang a tanchinhoih puanzakna, Pathian saptuam sung a mite kiang a tanchinhoih a feeding bawlna, vakna na seppih dingin a preacher te, evangelist te, teachers te, Pathian in ana sehsak ahi. Hiaite tengteng kigawmkhawm vekin a saptuam mimal malte hi unaute, mi siangthoute chi in ana om ahi. Huaiziakin hiai Toupa saptuam kivaihawmna a kikhiak dan, Toupa saptuam sung a Pathian in government mawl tak ana koih pen hi paipelna hong om ziakin tuni'n a pawl bawltawm tampi a hong piankhiak khollou a, hiai a kik nawn a Laisiangthou a thukhun thak a saptuam kivaihawmna mawl chik a kigen tuh bang hi hiam chih hi en thak leng uthuai sa a, huai a lut kik nawn a, huai kivaihawmna bangbang tuni a ka omna pawlpi in a nei kha hia, hiai Laisiangthou a kimu kivaihawmna bangbang in a ka kivaihawm kha nau hia chih hi buk kak dingin a, hiai Berean Bible Study Series a thugen ngaikhete tengteng i kichialna hi. Kipak e.